Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mna hadisi mtiti ikao tsokandza nimwambieni. Pvanu ngami hazini, bo Mngu aipvendza. Sha ntsi sana nimweshelezeni mbapvi, haukaya ngaronao wandru wendji wadjibabusao ukaya e raisi Azali, ze ngoma yakauremewazo intsi kudi zila za bari hindrini. Tsikandza juste ndje nimwambieni le pourquoi ze ngoma zila zaremwa he namna ila. Wendji ngwadjiuzisa ukaya harumwa ewashili ngwataabihao ndzia, ngiyo sababu ni mettez au courant ya ukaya eka mmono raisi Azali harengwa ha hishima, he namna ile ikao ndo mdji wa intsi nkudi wamrenga he ze mitarumbeta ne hayasa ne, baada ya riroho djumwani, apvo namshinde muyelewe ukaya yapvo ngasina rahundra si wa intsi nkudi. Pvanu rimwambiao ni pvanu, alhamdulillah rabbil alamin, raisi Azali hadja intsi nkudi, hadja hakautsamia madji ikao ndo yaheza intsi nkudi, pvanu apvaha rizambao, tsi hali apvo ze tiyo ngazidjwandiswa ndjio malahoni, oharumwa ye malaho ya ntsi nkudi, apvo djo ndjia tiyo, oke madji yesa yaheya, apvaha inu mvua na inye itsinye, tsimba mferi, karina udo rwasio rezungulia, madji bari ye mvua itawa. Za pvili, raisi Azali hafanya ndrongoo pvanda mwana harumwa mdji wa ntsi nkudi, hukaya hasi yapvo, harereya moteri, ikao eni tsidjo do tambiha. Eka mwenje urengwe mahala iho pia sha hunu ntsi nkudi kahuna udo kosa mwenje. Apvaha inu ngaridjoka mwenje daiman abada. Hunu ntsi nkudi wadjau, ngamdjuao ka le pare la Washili lika dziro, pvanu rizambao pvanu, randzi Bahani hata intsi nkudi, zazo mzambo ndro, hata intsi nkudi, le pare lizia yapvo, apvaha inu le pare mndru wandza se Moroni, ze ndrongoo ngizo barabara. Yapvo, yo nde mana mwaona ze furaha rakanayo, rakaushangiria raisi Azali Assoumani. Hapvo, yarisheleyo kasi wanadamu oka rinwe madji. Yarisheleyo kasi wanadamu oka ritsilale hidzari. Pvanu rimwambiao ni wana hatru wakaudo tabiha haku msomo, ze likoli hadja hafanya likoli intsi nkudi, ikao hata ze likoli zo hata ze bac. Wana ngwadjo ufanya bac intsi nkudi. Kwana udo nda hule. Yapvo nge unono, apva karina udo nda Kwambani, retsaha unono. Okaya ri Azali hadja rifanyiliya lopitali ntsi nkudi. Apvo apvaha inu rimwambia nukaya ye kapitali isa itolwa harumwa ye Kwambani, apvaha ngiyo intsi nkudi. Tsokandza rimwambia nuka, hauka iho kawatsi shitiyo randzi mwenje, madji, unono, msomo. Bala hata pare. Apvo yo nde message nakandza juste nimwambieni, ili mtsike na hafukani mdo djuzi ukaya ye pvanu ze tabu na Azali. Azali ngena yarenda, nde mana yaramtukuza haku haku harumwa wo mdji wa intsi nkudi. Apvo nge, tsokandza nimwambieni message iyo, muipartage, heni yatsuka udjua, utsu amini, na djuhe maudi yadje intsi nkudi yadje yaone e namna rivagao, ha? Mwono, hata ho djumwani pvwaka mwenje, ila nde alama yaoneso ka rika utsamia umoteri wahatru, rere wa raisi Azali. Apvo nge, yani, mkazo yapvo, juste ntsokandza nimwambieni information iyo, mtsidjo do shangaya. Wakaya, amande namwambiani, pvanu ngami hazini sha, tsokandza nimweshelezeni yokaya, mtsido babuha haku, haku, haku. Ha? Mtsido babuha haku, haku, hukaya ngari zahatru hunu intsi nkudi, ngazikiriyo. Apvo apvaha inu, namwangalie nyi midji pvanyu, mtsahe ba raisi Azali no wakati yadjo hudja iho, ngudjo lekeze zahanyu, ili mdo fanya ze ngwaride. Aya, ciao.